Nyob zoo tag nrho tsoom niam txiv kwv tij neej tsa cov muam thiab tshua sawv daws. Nws muaj ib zaj hais li no hais tias, hais txog niam txoj kev hlub. Kuv niam muaj tub sab qhov muag xwb ua rau kuv ntxub nws heev, nws ua rau kuv txaj muag. Nws yog ib tug niam ua mov ua zaub nyob rau hauv tsev kawm ntawv. Muaj ib hnub peb tawm mus ua si, kuv niam los hais noj qab nyob zoo rau kuv, ua rau kuv txaj muag kawg li. Kuv ua txuj tsis paub nws thiab kuv nto nws, kuv cia li khiav mus rau lwm qhov. Hnub tom qab kuv muaj ib tug phooj ywg los hais rau kuv hais tias, ua li cas koj niam muaj tub sab qhov muag xwb, haj yam ua rau kuv ntxub nws tshaj qhov qub no heev, xav muab nws los kiag. Ua li cas nws tseem tsis ploj ntshis ntawm kuv lub qhov muag no mus. Kuv cia li mus cuag kuv niam thiab hais rau kuv niam hais tias, koj xav ua kom luag luag kuv xwb los? Yog ua li cas koj tsis txawj tuag kiag mus? Ua rau kuv niam nyob twj ywm twb tsis teb kuv, tab sis kuv ho tsis xav txog tej lus uas kuv tau hais mus thiab tau cem ntawd, rau qhov kuv chim heev, kuv yeej tsis xav hais tias yuav ua rau kuv niam tu siab li. Kuv xav tawm hauv tsev, tsis xav nrog kuv niam nyob lawm, kuv thiaj rau siab kawm ntawv. Kuv thiaj tau mus kawm rau txawv teb chaws, thiab tom qab ntawd kuj yuav poj niam, kuv kuj yuav tau vaj tau tsev, muaj me tub me nyuam, thiab kuv txaus siab rau txhua yam uas kuv muaj ntawd. Tab sis muaj ib hnub kuv niam tuaj saib kuv, vim kuv niam tsis tau ntsib kuv tau ntau lub xyoo lawm, thiab tsis tau pom dua cov tub cov ntxhais, cov xeeb ntxwv thiab. Thaum nws sawv sab nraud khob qhov rooj, kuv cov me nyuam mus qhib qhov rooj thiab lawv luag zom zaws. Kuv thiaj li qw nrov nrov hais tias, kuv tsis tau caw koj tuaj, ua li cas koj tshwm ntawm ko? Ua li cas koj tshwm ntawm ko ua rau kuv cov me nyuam ntshai koj? Koj cia li tsiv tam sim no mus. Leej niam thiaj li teb twj ywm hais tias, o, thov txim, thiab zoo ntshe kuv tuaj tau yuam kev tsev lawm xwb. Ces leej niam txawm cia li rov qab twj ywm lawm. Muaj ib hnub lub tsev kawm ntawv uas kuv tau kawm yav dhau los tau sau ntawv tuaj nrhiav cov tub ntxhais kawm ntawv yav dhau los kom mus sib ntsib ib zaug ua ke. Thaum no kuv tau dag kuv poj niam hais tias kuv mus ua hauj lwm rau lwm qhov lawm. Kuv tau mus koom lub rooj sib ntsib zaum no. Tom qab lub rooj sib ntsib tas, kuv ua txuj mus saib kuv niam lub tsev uas wb nyob thaum ub. Thaum kuv mus txog ntawd muaj ib tug txiv neej thiaj li hais rau kuv hais tias tus poj niam nyob lub tsev no twb tau tag sim neej lawm. Los kuv twb tsis poob ib lub kua muag hlo li, nws thiaj li cev tau ib daim ntawv rau kuv. Kuv thiaj li muab qhib saib tsab ntawv ntawd hais tias, me tub uas niam hlub, niam yeej xav txog koj txhua lub sij hawm. Thov txim ntau uas kuv tuaj txog ntawm koj tsev haj ua rau koj cov me nyuam ntshai. Kuv zoo siab heev uas hnov hais tias koj yuav tuaj rau hauv tsev kawm ntawv hauv lub rooj sib ntsib zaum no, tab sis ntshe kuv yuav sawv tsis tau saum kuv txaj tuaj pom koj ib muag. Kuv thov txim uas kuv ua rau koj txaj muag tias thaum uas koj loj hlob tuaj lawm, uas koj paub hais tias thaum koj tseem yau tsheb sib tsoo ua rau koj ib sab qhov muag pawv lawm. Kuv yog niam, kuv tsis xav kom koj loj hlob tuaj koj tshuav ib sab qhov muag. Yog li ntawd kuv thiaj tau muab kuv ib sab qhov muag rau koj. Kuv zoo siab heev uas kuv tus me tub rov qab pom kev vim kuv sab qhov muag ntawm ko. Kuv hlub koj tag lub siab lub ntsws, sau npe kuv yog koj niam. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa cov noj mov thiab tshua sawv daws, qhov ntawm no yog niam txoj kev hlub. Thaum kawg no zaj dab neeg ntawm no kuv los muab tham coj los chem tseg thiab xaus li no lawm xwb. Mloog tas lawm thov pab nias like, nias share, nias subscribe rau kuv thiab na. Txawm hais tias zaj dab neeg no yuav thooj leej twg li los dab neeg ces yeej zoo twb yam xwb, txhob muab ntaus nqi li cas na. Thiab zaj dab neeg ntawm no twb muaj ib tug tij laug nws tau tham los lawm, tiam sis nws muab tham lus Hmoob ntsuab, ces kuv ho tsuas muab txhais ua lus Hmoob Dawb coj los tham rau peb sawv daws tau mloog ua ke, ua kev lom zem saum fuab saum cua no xwb.